Lero pa Nyasa VoiceBox tafuna tikubweretsereni mawu a abusa Moses Shumba. Moses Shumba akufuna kuyamba ndi uthenga oyamika komanso kufunira zabwino aja amatchedwa kuti a Comrade Mtanyiwa pa ntchito imene anagwira kuwamenyera ufulu a Malawi mmene ali mdziko muno kwa masabata okwana awiri. Komanso a Shumba sanalekezere pomwepa kunena kuti ayi a Malawi chonde musafooke, musakhumudwe, Tiyeni tikalembetse. Zisankho za chaka cha mawa mu 2025 ndi zisankho zabwinobwino, ndi zisankho zokuti sizibedwa chifukwa chokuti iwo ngati ma activist aonetsetsa kuti ayi njira ina iliyonse yokuti abere zisankho isatheke. Ndiye chonde a Malawi tiyeni tikalembetse, amene simunalembetse chonde kalembetseni kuti mudzathe kuvota chifukwa chokuti voti yanu ndi chida chimene inuyo mungamuikire pa mpando munthu amene mukumufuna ku mtima kwanu. Komanso ngati awawo simukuwafuna akhale pa mpando ndi chida chokhacho chimene mungalichotsere boma la Tonse Alliance ndikuikapo boma limene inu mukulifuna. Tiyeni tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti timve kuti a Shumba akuti bwanji pa nkhani ya mavoti kuno ku Malawi. Mwadzuka bwanji amalawi nonse kwina kulikonse kumene muli nthawi ino yakummawa. Muli ndi ine Pastor Moses Shumba. Mwa masiku onse ndati ndikudzutseni ndi moni komanso kuthokoza Mulungu chifukwa watipatsanso tsiku lina lopambana latsopano. Ndimati ndithokoze Mulungu amene wayendetsa bwino Comrade Mtanyiwa kufika mdziko la Zambia pamene akubwereranso kwawo kumene amakhala nthawi zonse. Mulungu wazifundo, Mulungu wamtendere, Mulungu wodziwa kuteteza ndi kusamalira. Tiyamike kwambiri kuti tinali ndi nthawi yabwino imene tacheza, kukambirana ziwiri zitatu zoti kodi tingawombole bwanji Malawi. Comrade Ntanyiwa, ndakunyadira kwambiri chifukwa cha kubwera kwako. Utabwera unayesetsa kuti mpaka ndithu uyankhule nane tikumane. Ngakhale panali zovuta zina, komabe Mulungu anatitsogolera, tinakumana, tinakhala pansi, tinakambirana. Tayenda malo ngati Mangochi, tayenda malo ngati Kasungu, konseko timaona pamene dziko likukhalira la Malawi. Ndipo dzulo Mulungu akuyendetsa bwino kupita ulendo wa ku Zambia kubwereranso kumene umakhala ku Namibia. Is it Lesotho? Namibia. Amalawi timati tikutsimikizireni kunena kuti limbani mtima, musachite mantha, musafowoke. Amene munalembetsa kalembera wa chisankho, sungani chipepala chanu chovotera. Chaka cha mawa mwezi wa September chisankho chilipo chichitika ndipo mukavote mtsogoleri wa kumtima kwanu. Musakhalenso ndi maganizo ovotera atsogoleri amene akulamula pano. Ationesatu mbonaona. Ndipo timafuna tikutsimikizireni kunena kuti musakhalenso ndi mantha kapena nkhawa chifukwa cha manong'onong'o amene analipo kuti a mcp akonzekera kubera. Chisankho chimene chikubwerachi sichiberedwa ndipo sizitheka kuti wina abere. Chizagwiritsidwa ntchito ndi momwe inuyo a Malawi mwazikonzekeretsa kuti musankhe mtsogoleri watsopano. Ngakhale akuyesetsa kuti azilembetsa tiwana tizavote mwachibwana, akuyesetsa kuti mwina azagwiritse ntchito smartmatic machine kuti mavoti amene alembetsedwa kale azadutse. Njira zonsezo sizidzatheka nthawi ya chisankho. Ife ngati Amalawi, ife ngati anthu okonda dziko lathu, takonzekera kupanga china chilichonse choti chithandizire kusatheka zimene iwo akufuna. Ndipo ndikunena pano, palibe chimene chidzagwiritsidwe ntchito cha chinyengo china chilichonse. Mwina mukhoza kumafunsa kuti Pastor Shumba akuyankhula bwanji, Pastor Shumba adya chani lero, Pastor Shumba aponda chani? Ayi ndithu, ndimangofuna ndikutsimikizireni kuti tiyeni tiyime pamaso pa Mulungu. Zinazo sizokambirana, koma tiyeni tingoyima pamaso pa Mulungu. Pemphero ndi pembedzero zimachita kothekera. Koma mawu ndonena kuti musadere nkhawa, Amalawi nonse, tikavote mwaunyinji, tikavote mtsogoleri amene tikumufuna kuti atichotse mu mavuto amene tili nawa. Izi zimene ndimafuna ndikutsimikizireni kuti ife ngati ma activist sitikanangokhala chete kusiya Malawi mukulira, koma tinayesetsa kulowa apa, kutulukira uku, kupita apo, kugwira icho, kufinya apo, kupanga izi, mpaka na ndithu Mulungu watitsegulira nzeru ndi mazenera ozindikira ndi kudziwa za mkati mwa zinsinsi za akanganya amenewa. Ndimati ndithokoze Mulungu kuti amakonda dziko la Malawi. Ndikupempheni Amalawi kuti inunso muzikonda dziko lanu. Ndasowa ku nyumba kwanga kwa masiku tsopano, mwina wiki yatha. Pamene ndikutulutsa VN sindili ku nyumba, ndili moyendabe kugwira ntchito zina ndi zina za bungwe komanso za dziko lino, kuthandizira kuti mwina Amalawi apeze mtendere. Ena akamamva za Pastor Shumba amangona ngati kamunthu kachabechabe koputaputa kopanda ntchito, koma ndimafuna ndikutsimikizireni kuti mdziko muno muli ma activist ambiri amene amapanga za activism, koma kuli activist Pastor Moses Shumba, kuli activist Bon Kalindo the DC, kuli activist Comrade Ntanyiwa. Ndikumutchula Ntanyiwa chifukwa chani? Tinali naye konkuno kwafupifupi 2 weeks, wakhala ali mdziko muno, ndipo sikuti akunama. Tinali ku Blantyre, ku Nyambadwe, tinalinso ku Zomba, tinalinso ku Mangochi, tinalinso ku Kasungu, kumalizira mulilongwe muno nkumanyamuka. Monsemo timayenda ndithu kumaona kumene zilili, kumakambirana titani, tichite bwanji. Ife sife anthu adziwembu, sitipanganso chiwembu chilichonse kwa munthu, koma tikungofuna kukonza kapena kuthandizirana nanu amene muli mkati mokonza dziko la Malawi, kuti Malawi abwererenso mmene analili. Tere ena akamva VN angayi lero adzidzimuka kuti ndizoona Ntanyiwa anali konkuno. Ine ndine mboni. Ntanyiwa takumana naye maso ndi maso, tacheza naye, tayenda naye, ndipo wabwereranso free and safe, wafika kumene amakhala. Amalawi, musamagwedezeke. Malawi ndi dziko la mtendere, ndi dziko laling'ono komanso ndi dziko lopembedza, ndipo mudziwe kuti Malawi Mulungu amamukonda kwambiri chifukwa muli akadaulo amene amadziwana ndi Mulungu chifupi naye, osati kudziwana naye mwakuthupi koma muzimu. Dziwani kunena kuti Mulungu amayankhula ndi anthu ake okhawa amene wawasankha, kotero kuti Mulungu amavumbulutsa zinsinsi zake kwa azitumiki ake aneneri ndi kumawawuza zoti achite. Kutereko ndi channel chachitali kwambiri chimene chimachitika kuchokera kwa azitumiki aneneri, zimabwera kwa anthu azifundo, kuzafika kwa anthu andale akufuna kwabwino, nkuzafikanso kwa azibusa akufuna kwabwino, nkumalimbikisanso m'mipingo mwawo kuti limbani mtima, Mulungu ali nafe. Si nkhani yaying'ono, si nkhani ya tsiku imodzi, Si nkhaniso ya munthu mmodzi, koma ndimati ninene kuti tiyeni tikagwirane manja kuti tikapulumutse Malawi wathu. Ife ngati ma activist takonzeka, sitikugona, sitikukhala chete, tikulira nawo limodzi mpaka Malawi atapulumuka. Ndi mawu amenewa, ndikufuneni mafuno abwino mtsiku la lero la Malawi. Mukhale ndi tsiku lopambana pamene mukuzikonzekeretsa. Tikudziwa muli m'mavuto a njala, mavuto azachuma, koma musadere nkhawa, chifukwa Aigupto amene akukuzunzani lerowa simudzawaonanso. Mawa wabwino. Ndine Pastor Moses Shumba, the Lion of Judah.